member of the information society? That's a difficult question because I didn't know we were in the information society. 미쳤네. 우리 이거 쓰자. 좀 땡겨주세요. 그걸 찍다니. 좀 심하잖아. 야, 이거 넣어야 돼. 이거 진짜 화질 좋다. 땀 다 나와? 어. 약간 더럽. 저 왜 이렇게 지금 바보 같아? 왜 이렇게 겁이 많아?